Saichō and the Eternal Light, the mountain that overlooks the nation. In the late 8th century, when the capital moved to Kyoto under Emperor Kanmu, a young monk withdrew from the noise of the world and climbed a mountain. His name was Saichō. He was not yet a founder. He was not yet a reformer. He was simply a young man dissatisfied with complacency. He looked at the established Buddhist institutions of Nara and saw learning without vitality, ritual without reform, authority without renewal, and so he did something radical. He left. He climbed Mount Hiei. That ascent was more than physical. It was constitutional. The youth who dreamed of a broader horizon. Saichō's youth was marked by an intellectual hunger. He believed that truth must be comprehensive, not fragmented. When he traveled to Tang China and studied the Tiantai tradition on Mount Tiantai, he encountered a system that did not discard earlier teachings but integrated them. The core scripture he embraced was the Lotus Sutra. From it emerged a radical proposition. All beings possess Buddha nature. All beings can attain enlightenment. This was not merely theology. It was anthropology. It was political philosophy in seed form. If every being possesses ultimate dignity, then authority cannot be absolute. If every mind contains infinite potential, then governance must respect that potential. Saichō did not write a constitution, but he helped shape the moral grammar of one. Tendai and the Architecture of Harmony. The school he founded, Tendai, became the intellectual backbone of the Heian period. Its core doctrine, Ichinen Sanzen, 3,000 ryoum in a single thought moment, taught that the entire cosmos interpenetrates each moment of consciousness. What does that mean constitutionally? It means no act is isolated, no decision is trivial, no citizen is expendable. The logic of Tendai is integrative. It refuses simplistic binaries. It recognizes hierarchy, but resists exclusion. It values harmony not as suppression, but as dynamic balance. Centuries later, when Japan grappled with modernization and constitutional design during the Meiji era, the cultural soil had long been prepared by this worldview. The idea that authority must be morally cultivated, the idea that social order depends on inner discipline, the idea that the whole and the individual are mutually constitutive. Tendai's mountain overlooked the capital. Symbolically, it reminded rulers, power is visible, power is accountable, power is nested within a greater moral order. A story of institutional courage. Saichō once petitioned for an independent Mahayana ordination platform, separate from the older Nara establishment. This was not a minor bureaucratic reform. It was a challenge to centralized religious authority. He argued that moral formation must precede institutional status. In modern terms, he insisted that legitimacy flows from ethical cultivation, not merely from historical precedent. That principle echoes in constitutional governance. Law without moral legitimacy decays. Authority without inner discipline collapses. The youth on Mount Hiei understood something timeless. Institutions must reform themselves, or they fossilize. The shadow of the present. Today, Japan faces fractures. Aging infrastructure, demographic contraction,
political stagnation, institutional opacity, a quiet erosion of civic confidence. We speak of efficiency, GDP, and policy design, but beneath those metrics lies a deeper question. Have we forgotten the inner architecture of responsibility? Tendai teaches interpenetration. Our crises are not isolated. Infrastructure failure reflects administrative culture. Administrative culture reflects educational priorities. Educational priorities reflect our philosophical commitments. Everything touches everything. If the whole is weakened, each part suffers. If each citizen withdraws, the nation contracts. The call to climb again. Saichō climbed a mountain when the system seemed stagnant. He did not flee society, he re-envisioned it. We must climb again, not to escape, but to see clearly. We must demand transparency where opacity has settled, rebuild infrastructure as a moral duty, not a budgetary inconvenience, reform institutions before they decay beyond repair, restore civic education rooted in dignity and responsibility. Here is rhetorical truth worth repeating. No reform without responsibility. No responsibility without moral formation. No moral formation without courage. The youth on Mount Hiei believed that enlightenment was universal. That means potential is universal. That includes us. Japan does not need nostalgia. It needs renewal. It needs leaders who cultivate inner discipline before seeking outer authority. It needs citizens who refuse passive decline. It needs institutions that remember they exist to serve human dignity, not observe it. The mountain still stands above Kyoto. The question is not whether Tendai shaped Japanese constitutional philosophy. The question is this: will we allow that philosophy of interdependence and universal dignity to shape our next chapter? History is not repaired by sentiment. It is repaired by disciplined action. Climb, reform, build. The future of Japan is not predetermined. It is interpenetrating this very moment. Saichōと不滅の光。国家を見下ろす山。8世紀末、都が京都へ移されたとき、桓武天皇の治世のもと、一人の若き僧が世の喧騒を離れ、山へと登りました。その名は最澄。まだ宗祖ではない。まだ改革者でもない。ただ、停滞に満足できない青年でした。奈良仏教の権威を見て、彼は感じました。学問はある。しかし、生命力がない。儀礼はある。しかし、刷新がない。権威はある。しかし、志がない。彼は離れました。そして比叡山へ登ったのです。それは単なる登山ではない。精神的、そして制度的な上昇でした。広い地平を夢見た青年。最澄は804年、唐へ渡り、天台山で天台教学を学びました。彼が見出したのは、排除ではなく統合の思想でした。中心に据えたのは法華経。そこに示されていたのは極めて大胆な宣言です。一切衆生、質仏性。すべての人間に仏となる可能性がある。これは宗教的主張にとどまりません。それは人間観であり、統治哲学の方がでした。もし、すべての人に尊厳が内在するならば、権力は絶対ではありえない。もし、
すべての心に無限の可能性があるならば、国家はその可能性を抑圧してはならない。最澄は憲法を書いたわけではありません。しかし、日本的統治思想の道徳的文法を形作ったのです。天台宗と調和の構造。天台宗の革新思想、一年三千は語ります。一瞬の心に三千世界が宿る。これは刑事上学であると同時に社会哲学でもあります。どんな決定も孤立していない。どんな政策も影響を連鎖させる。どんな市民も取り替え可能な存在ではない。天台の論理は対立を単純化しません。階層を認めつつ排除を拒みます。調和を沈黙ではなく動的均衡として捉えます。やがて明治期、日本が近代憲法を模索したとき、この全体と個の相互浸透という感覚は文化的土壌として存在していました。権威は道徳的収容を必要とするという感覚、社会秩序は内面的鍛錬に支えられるという理解、個人と国家は対立ではなく相互規定関係にあるという直感。比叡山が都を見下ろしていたことには象徴性があります。権力は見られている。権力は道徳の上に立たねばならない。制度改革への勇気。最澄は奈良仏教とは独立した大乗会談の設立を求めました。それは単なる宗派間の争いではありません。既存権威への制度的挑戦でした。彼は主張しました。正当性は歴史の長さからではなく倫理的成熟から生まれる。これは現代の立憲主義にも通じます。法は道徳的基盤を失えば空洞化する。権威は内面的鍛錬を欠けば腐敗する。若き日の最澄は知っていました。制度は自らを刷新しなければやがて硬直する。現代日本への問い。今日の日本には目に見える課題があります。老朽化するインフラ、進行する少子高齢化、停滞する政治的活力、見えにくい意思決定構造、静かに失われる信頼。しかし、問うべきはさらに深い。私たちは内なる構造を忘れていないか。一年三千の思想は語ります。インフラの崩れは行政文化とつながっている。行政文化は教育理念とつながっている。教育理念は私たちの人間観とつながっている。すべては相互に浸透している。もう一度登る。最澄は停滞を見て山に登りました。逃避のためではない、最高層のためです。私たちも登らなければならない。透明性を要求する勇気を、制度を再設計する覚悟を、インフラを国家の倫理的責務として再建する意思を、市民教育を尊厳と責任に根ざして再構築する決意を、ここで繰り返します。責任なき改革はない。収容なき責任はない。勇気なき収容はない。比叡山は今も京都を見下ろしています。天台の思想が日本を形作ったかどうかはもはや歴史の問題です。しかし、これからの日本を形作るのは私たちです。解雇ではなく刷新を、受動ではなく行動を、沈黙ではなく責任ある発言を。国家の未来は外から与えられない。それはこの瞬間の選択の中にすでに浸透しています。登る、見渡す、気づき直す。それが壊れかけたものを修復する
唯一の道です。